Сөрүүн салгын илгийэн сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын үтүө сарсыарданан саха сирэ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар үүммүт саҥа күн, саҥа нэдиэлэ таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн балаҕан ыйын сүрүбэ ахсыс күнэ уонна бу нэдиэлэ устата биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт ыытааччы Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Күндү доҕоттор, Туруоххайыҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Бу үүммүт саҥа нэдиэлэҕэ биһиги сыал-сорук туруоруоххайыҥ. Бытты уонна Уонна билигин оттон үгүс дьон хэрээккэлээн, уһуктан, номнуо хааман итии хойуу үүттээх чэйдэрин оҥостон, үтүө сырдаларын биһини кытары көрсөөрү олорор көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна билигин дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдах эбитий истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитирэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-4 күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 17, күнүһүн 13, 7 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 2, 1, күнүһүн 4, 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4, 0, күнүһүн 11, 9 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 5, 1, күнүһүн 9, 6 градус сылаас, арҕаа улуустарга сарсыарда 6, 4, күнүһүн 9, 7 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 10, 1, күнүһүн 14, 5, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 3, 2, күнүһүн 6, 3, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4, 2, күнүһүн 5, 1, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, салгын баттаана 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, кыралаан ардах түһүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 10-12 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Халлаан хайдах даҕаны турдун, ардахтаах буоллун, буруолаах буоллун, туманнаах буоллун, арай эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин эрэ бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунарыгар биһиги баҕарабыт. Бүгүн күҥҥүт өссө төгүл таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт, туппуккут тупсан, санаабыккыт сатанан истин. Билигин Салгыы? Салгыы билигин оттон биһиги эһиэхэ нүөмэрбитин биллэрэтиир WhatsApp нүөмэрэ 9 14 279 22 62 диэн нүөмэр эһиэхэ иннэ көстүөҕэ. Манна оттон эһиги сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэргитин, сонуҥҥутун, тэттик илдьитэргитин үллэстээриҥ. Хайаатар даҕаны биһиги түгэн көһүннэҕинэ ааҕан эһиэхэ тиэрдиэхпит. Уон оттон бүгүн биһиги эмиэ көрөөччүлэрбитигэр элбэх интэриэһинэй быһа холбонуулары, сонуннары бэлэмнээтибит. Онон биһини кытта Биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Билигин өрөспүүбүлүкэ сонуннары. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Саха сирэ үһүс оҕоҕо босуобуйа ананар регионнарын ахсааныгар киирдэ. Премьер-министр Михаил Мишустин бигэргэппит 2,21 сылга үһүс оҕоҕо босуобуйалар регионнар испииһэктэригэр Саха сирэ киирдэ. Тустаах ыйааҕы бүгүн таһаардылар, барыта холбоон 76 регион киирдэ. Демографическай балаһыанньа мөлтөөбүт уонна төрөөһүн коэффициена иккиттэн кыра регионнарыгар, ону тэҥэ Уһук Илин, Урал, Сибиир субъектарыгар көмө көрүллэр диэн ыйаахха этиллэр. Инньэ гынан правительствоҕа эппиттэринэн, регионнарга анаммыт эбии үбүлээһин элбэх оҕолоохтору салгыы өйүүргэ кыах биэриэхтээх. Саха сиригэр 2630 киһиэхэ Уһук Илиҥҥи ипотека бэрилиннэ. Бу туһунан Уһук Илиҥҥи уонна Арктикаҕа киһи хапытаалын сайыннарыы ааҕыныстыбатын пресс-службата иһитиннэрэр. Саха сирин сэргэ кредит биэриигэ бастыҥнарынан Приморскай край 3 дуогабар, Хабаровскай край 1495 дуогабар, Бурятия Республиката 1235 дуогабар буоллулар. Россия правительствотын председателэ Михаил Мишустин уурааҕынан аны икки бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотека кредитин Уһук Илиҥҥи регион олохтоохторо эрэ буолбакка, үлэ ресурсаларын хамсааһынын үрдэтэр региональнай программа чэрчитинэн көһөн кэлэр исписэлиистэр саастарыттан уонна дьиэ кэргэн балаһыанньатыттан тутулуга суох эмиэ туһаныахтарын сөп буолла. Сунтаарга улахан учуутал Георгий Бессонов төрөөбүтэ 105 сылыгар кини аатын үйэтитэр араас хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу сырыга Тойбохойдооҕу кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ Бессонов аатынан сүгэр уулуссаҕа олорор биэс сылга биэстии маһы бэлэхтээтилэр. Үүнээйитэ олордуох, күөҕү чэлгитиэх диэн акцияҕа кыттыһан олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдүк. Аны аҕыйах сылынан бу кырачаан мастан силигилии үүнүөхтэрэ, тэлгэһэни киэргэтиэхтэрэ. Быһа киһиригэр эрэ буолбакка Россия биллэр киһи аатынан уулусса олорорбутунан аһара киэн туттабыт. Үтүө киһибит, улуу киһибит аатын түһэн биэрбэт курдук уулуссабытын тупсарыахха диэн ыҥырыы таһаардыбыт ити бүгүн бары сүбэлэһэн баран. Мас олордуоххайыҥ, элбэтиэххэйиҥ диэн. Уус Алдан улууһун оперативнай штабын быһаарытынан Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин иһинэн үлэлиир киинэ театра үлэтин саҕалаата. Онон киинэни улахан экраҥҥа сөбүлээн көрөөччүлэр санитарнай ирдэбиллэри тутуһан күҥҥэ түөрт сеанска сылдьыахтарын сөп. Саалаларга салгыны ыраастыыр рециркулятордар үлэлииллэр, хас киинэ сеанса бүттэҕин ахсын сааланы сууйалар, сотоллор, салгыны ыраастыыллар. Бу күннэргэ олохтоохтор сэбиэскэй футболист Эдуард Стрельцов туһунан «Довод» диэн научно-фантастическай боевиги премьераларын көрөн саҕалаатылар. Алтынньыттан сэттээх сир көстөрө былааннанар, итиэннэ Тыгын Дархан киинэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэр. Тэбиллэн турар Роспотреб туох баар ирдэбилин барытын тутуһан үлэлиибит. Манна ирдэнэр хас биирдии кини көрө кэлээччиттэн мааска. Маны таһынан манна киириигэ элбэх киһи мунньустубатын туһуттан биэстии киһинэн диэн баһардыбыт. Уонна балтараа метрэ дистанция тутуллуохтаах. Зал иһигэр биһиги манна эмиэ бу ограничение оҥордубут. Өскөтүн урукку тугунан тэҥнэһиннэн залбытыгар 105 киһи олорор эбит буоллаҕына, билигин аҥара, ол эбэтэр 75 киһи киирэрэ көҥүллэнэр. Мас-рестлинг аһаҕас турнира Кабардино-Балкария киин куоратыгар буолан ааста. Ол курдук Нальчикка улахан дьон бөлөҕөр киирбит устудьуоннар уонна 13-тэриттэн уһаттэлэлэригэр диэри саастаах уолаттар кыргыттар бир кииристилэр. Барыта түөрт регионтан аҕыс спортсмен кыттыыны ылла. Күрэх судьуйаларынан мас-рестлингэ спорт маастардара дьүүллээтилэр. Бэлэтээн таххаппа муоска коронавируска анализ туттарбыт эрэ спортсменнар кытыннылар. Мадьынылар 5 киилэ уонна 9 киилэттэн үһэ күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһиини Кабардино-Балкария мас-рестлингэ федерацията тэрийэн ыытта. Анатабын Кавказ дойдутугар мас тардыһыы 2016 сылтан баар. Бэл диэтэр Армавирскай государственнай педагогическай институтка Мас-рестлиҥҥэ анаан секция үлэлиир. Онон биир ыйааһыҥҥа бу институт кыттыылааҕа кыайыыны ситистэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ити курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан. Оттон биһиги уһуктаат даҕаны өссө төгүл этэбит, хамсаныахха наада диибит, оччоҕуна биһиги күммүт өссө үчүгэй настырыанньалаах, өрө көтөҕүллүүлээх саҕаланыаҕа, онуоха дьэ биһиэхэ Роман билигин кыракый хэрээккэ оҥотторуоҕа. Оннук. Күнү доҕоттор билигин бу куора миини түөххайыҥ. Киһи бу хасыар дуһуктаргар били эрэйдээх патуһуктар дьоннор бааллар дии күн уста тутуһа дьоннор эһиэхэ билигин кыракый киһигин уһугуннарар хэрээккэлэри көрдөрүөм ону баһаалыста түктүн Юргени ме кыттыс билигин тарбахтарбытын ылабыт тарбахтарбытыгар оонньоон диэн кыараҕас биһилэх кэппитэйбит сеп ону маннык угабыт онтукпутун таара хатыыбыт маннык таһаарабыт аны маннык хас биирдии тарбахтарбытыгар бэһэлэх кыараҕас бэһэлэх постуур курдук маннык барабыт Оччоҕуна киһи хаана хаан эргиирэ уһуктар, күүһүрэр. Ээ. Аны туран сүрэхпитин уһугуннарабыт. Онно биһиэхэ туох наадыный? Бу тарбахпытын ылабыт уонна бу тыспыт ортотун күүскэ, күүскэ баттыыбыт. Оччоҕуна сүрэхпит биһиэнэ. Сүрэхпит уһуктарда. Хайа бу киһи хайда буолуй? Баттыыбыт, күүскэ баттыыбыт, баттыыбыт. Аны билигин маннык гына. Көрүнэрэ. Туора бар да таргын да. Аны билигин харахтарбытыгар киирэбит. Аасыкны көрдөрбүтүм маннык гынабыт. Тык-тык-тык-тык. Төгүрүччү. Эп, аны улааны аныттан маны баттыыбыт. Эп, уонна маны барабыт. Туттубут. Тутан маммыт маны бардыбыт. Баттыы баттыы. Хасырдай маннык кынаан бэйэҥ. Дьэ. Ол маннык гынан баран билде туран да. Аны маннык гынабыт кыптыы гынабыт кулгаахтарбытын аны күүскэ күүскэ алабыт. Аны билигин вакуум курдук оҥоробут. Маннык гынан мамыт кулгаахтарбыт бүүлээн мамыт эмискэччи. Очон киһи уктуохтаах. Да. Биэстик гына хаһып буолуо. Аны билигин сыҥаахпытын хуннарабыт. Гынабыт. Сыҥаахпыт ортотун. Манан бүгүҥҥү астырдаан кэлэр кэбит түмүктүнэр туһалаата дуо, хайатар даҕан санааҕытын үллэстээриҥ. Наһаа үчүгэй махтанабыт Ромаҕа кырдьыктаан үчүгэй баай олох бииртэн биир хас сыра олох эрэ кэбит тустар тупсан иһэргэ. Биһиэхэ билигин биллэрэллэр скайппыт бэлэм. Ол курдук бу өрөбүл күннэргэ кырдьык бу судаарыстыбаннас күнүгэр үрдээх элбэх тэрээһиннэр буолулар. Ол курдук аха Ньурба улууһугар бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥа тутуулары арыйдылар. Билигин биһиэхэ скайпынан Ньурба улууһун пресс-секретарэ, дьаһалтатын пресс-секретарэ Лена Петрова скайпынан быһа сибээскэ тахсар. Лена Дробо, үтүө сырда. Дробо, Лена. Үтүө сырданан Ньургуяна, үтүө сырданан Роман, үтүө сырданан күндү күөх экран көрөөччүлэр. Лена биһиэхэ мэлдьи бу хонун кэһиилээх холбоноҕун кэпсиигин. Дьэ, бу биһиги интернет тэһитимин көрдүбүт, үрдээх үчүгэй аныгылыы парка үлэтин хаҕалаабыт эбит. Арыйдыгыт, ол туһунан уонна туох тутуулар бу арылынылар, ол туһунан игиттэн истиэхпит этэ, баһаалыста. Хоту билигин төһө даҕаны Саха сирин үрдүнэн уустук балаһыанньа сатыылаан турдар, иһин биир олох бэйэтин укулаатынан, бэйэтин хаамыытынан баран иһэр. Ол курдук бу Ньурба улууһугар судаарыстыбаннас күнүн иннинэ Үүрбэ алтыс чыыһылаҕа олус бэртээхэй тэрээһиннэр буоллулар. Үс улахан тэрээһин Ньурба улууһугар буолла. Ол курдук оттон биллэн турар ити Сергей Васильев аатынан паарка арыллыытын бары даҕаны социальнай ситиминэн көрбүт буолуохтааххыт. Маны тэҥэ IT куб диэн бу эмиэ Уһук Илиҥҥэ саха сиригэр буолбатах, бу оскуола оҕолоругар эмиэ биир бэртээхэй аныгы технологиянан тутуллубут хас даҕаны лабораториялаах, хостоох эмиэ биир объект улахан үлэҕэ киирдэ диэххэ сөп. Манна буллаана туох үчүгэй дьэ холобура бу оройуон дьаһалтата биир улахан болҕомтотун үүнэр көлүөнэ аныгы үйэни кытары күрэстэһэр өйдөөх-санаалаах буолан тахсарыгар уурар. Ол курдук манна оскуола саастаах оҕолор олох били кыра эрдэхтэриттэн итиргэ диэри робототехникаҕа, конструированиеҕа билигин отаки VR-очки диэн наһаа туох буолан эрэрдии, биллэн эрэрдии. Маны тэҥэ булаан манна эмиэ мобильнай приложениелар оҥорорго, системнай администрированиеҕа, онтон даҕаны атын бу аныгы технологиянан туһанан оҕо оскуоланы бүтэрэн тахсарыгар бэлиэр киэҥ билиилээх, бу аныгы үйэни кытары тэҥҥэ күрэстэһэр өйдөөх санаалаах буолан таххарыгар бу манна били эбии дьарык курдук буолар сөп. Бу IT куб диэн арылынна. Манна киһи били хүүстэ истибиттээх биирдэ көрбүтэ ордук. Манна оло барыта били аныгы компьютердар, били биһиги хаҕан оннук индиан олох хуох буллаадыбыт да били былыргы информатика уруогар эрэ үөрэнэр этибит. Билигин буллаҕын олох туох даҕаны били киһи улахан даҕаны киһи һөҕөр махтайар аныгы технологиянан оҥоһуллубут тэриллэрэ киһи олох үөрэниэн, элбэҕи билиэн-көрүөн эрэ баҕарар аныгы наһаа үчүгэй Бу IT куб диэн арылынна Уһук Илиҥҥэ бастакыннан диэххэ сөп Ньурба улууһугар. Ити буллаана иккиспит. Аны туран буллаана бу Ксенофон Дмитриевич Аткин уутунан, Уткин аатынан бу музей саҥардыллан, реконструкцияланан үлэҕэ киирдэ. Маны буллаана Ньурба улууһун олохтоохторо, Бүлүү бөлөхтөөн улууһун олохтоохторо күүппүттэрэ олус ыраатта. Манна буллааны сүүрбэ миллион хоккуобай үбүлэнэн, бу улуус дьаһалтата эмиэ хайаан даҕаны бу аныгы көлүөнэ даҕаны, орто саастаах даҕаны дьон, кырдьаҕас даҕаны дьоммут сылдьалларыгар барыта олох барыларыгар интэриэһинэй буолуохтаах диэн бу Елена Каган дизайнерствотынан эмиэ наһаа үчүгэй музей арыллан бары даҕаны астына, үһүргэлэрэ көтөҕүллэ сылдьаллар Ньурба олохтоохторо. Манна буллаҕына эмиэ оттон били туох даҕаны былыргы саха историятыттан хаҕалаан билиҥҥи кэм космос, спортивнай секция, Амакинская экспедиция барыта туспа хосторунан һэ. Уонна буллаҕына били туох холбура хоско киирэҕин, ону булан сэрии кэминээх хоско киирдэххинэ Молотов куолаһынан куолаһа иһиллэр, маны буллаҕына кнопкалары баттаатаххына историята барыта көстөн кэлэр, ону холобура били киһи көрө сылдьыаҕынаар били киһиэхэ өйдөнөр баай тылынан биир кнопканы баттыыгын оччоҕуна Холобура, оскуола оҕото кэллэҕинэ, ол история киһиэхэ өйдөнүмтүө тылынан маннык суруллан тахсаһы. Ону буллаҕын ааҕар даҕаны, Телевизорынан даҕаны көрөр. Аны космическай хоско киирэҕин, оччоҕуна буллаана биһи холбура ол төрдүс хоско баар һэ. Оччоҕуна маннык кымнаҕас пуфиктар бааллар дии билигин. Онно олорон эрэҥҥин ити маннык космоска көтөр курдук ытан эрэҥҥин даҕаны олорон эрэҥҥин даҕаны ону көрүөххүн сөп, хынньана таарыйа холбура. Ону киһи били удобствотын иин бартын көрүннэр оҥорбуттар. Иннэ гынан буллааны киһи холобура өө баай маннык ааҕа-ааҕа кэриһэр тааны хылайар иҥин диэ. Манна буллаан эмиэ киһи бэйэтэ хынньанарыгар туспа оннук анал условиялар тэриллибиттэр. Аны туран били инсталляцияны хото туһаммыттар. Инньэ гынан боксерскай бэрчээккэлэр, били холобура сэрии кэмигэр туттубут эттэрэ хэбиргэллэрэ бартыманнык үөһэттэн ыйанан тураллар бартымын кистиэн даары буолбакка. Инньэ гынан киһи сылдьарыгар даҕаны, көрөрүгэр даҕаны олус интэриэһинэй диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Хайдара киирэн көрбүт, ыалдьыттаабыт курдук буолдубут аҥаарда сен бу кэпсээҥҥинэн. Лена Оту бу диэки кэлэһэр хайаан даҕаны кэлээриҥ. Эбэһэ кырдьыккытын наада. Бу киһи кыайан тугунан тиэрдиэх буллаады кэпсээн. Оҕолор ырыттылар да не? Лена, оҕолор Манна буллаан билигин анал графигынан үлэлии турар сеп, аты биллэн турар бу маннык быһыннан майгыннан Манныттан анал ирдэбиллэрдээх, мааскалаах бэрчээккэлээх, хастан эрэ хаска диэри эйигин маннык киит ырытыннарар холобура кэлиҥҥин. Оҕолор эмиэ төһө баары сылдьаллар, дьэ бараары төһө баҕа сылдьаллар, эдэриттэн эмэнигэр диэри. Наһаа Олус үчүгэй. Уон оттон ити биһи парка туһунан өссө кылгастык кэпсиирим буоллар, көрдөххө ити скейтбордуурдуларгар даҕаны, ити билисипиэттииллэригэр даҕаны көрбүтүм, оҕолор үөрү-көтө оонньуу сылдьаллар эбит, ол туһунан баһаалыста. Аха, Сергей Васильев бу Борогонскай аатынан Ньурба парката 1937 сылларга тэриллибитэ ханаан көрүҥ Бу буллаана хас даҕаны сыл буолбутун кэнниттэн бу паркаҕа развитие малых городов диэн комфортной среды диэн программанан оҥоһулунна. Манна буллаҕына билигин бу туох барыта били айылҕа материалларынан оҥоһуллубут тимир, мас уонна таас холбура киһи атындаҕын тугудаан туттубата. Кырдьык манна буллааны били эдэркээн кэлээскэлээх ийэлэр, Билиһипиэттээх дьоннор, били скейтбордунан сылдьарга, уопсайынан туох барыта баар холобура киһи кэлэн төһө баҕар манна уота күөһүн даҕаны эмиэ хото оҥордулар. Инньэ гынан бу Ньурба улууһун олохтоохторо эмиэ бу астына дуоһуйа сынньанар биир наһаа үчүгэй саҥа аныгылыы моһуоннаах эмиэ сынньанар сирдэммиппититтэн эмиэ олус диэн үөрэбит уонна астынабыт. Наһаа үчүгэй. Ленаҕа олох махтанабыт. Биһи эмиэ то тэҥҥэ эмиэ кырдьык инньэ сылдьыһар курдуна хас сыраайы кэпсээтэҕинэ мин олох Ньурбаҕа көһөн барыахпын баҕарабын Лена кэпсээтэҕинэ. Махтанабыт Лена. Махтал. Уонна Лена түмүккэ күн-дьыл туруга хайдаҕый Ньурбаҕа? Манна буллааны билигин туох дьот ардах уох гынан баран буруолаах. Өлүөхүмэттэн уну үөһэ бүлүүттэн ити дежурнай диспетчерскэй улууска биллэрэринэн буруо кэлэр дииллэр, ото баһасыгар хата ото арыы курдук киһи этэҥҥэ. Махтанабыт. Өссө даҕаны сонуннаргын кытта биһигини кытта холбонон кэпсиргэр эрэни күүтэбит. Көрсүөххэ диэри диэбит ситиһилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Дьэрити курдук күндү көрөөччүлэрбит Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретара Лена Петрова биһиэхэ бу сырда күлэн-үөрэн улууһун бастыҥ сонуннарын кэпсээтэ, сэһэргээтэ. Ону Лена кыдьык наар үчүй бай үчүй сонуннардаах биһиэхэ кэлэргэ. Оннук. Ньурба диэки кэлбэхтэ дьааччыбын дьэ билигин эрдэттэн былааннааммын сылдьар эрдэбин сурунар эбиппин. Олус үчүгэй, иннигитин сайдыыны бу Ньурба улууһугар баҕарыаххайын. Күнү доҕоттор билигин салгыы бука бары бу үүммүт нэдиэлэҕэ биһиги нэдиэлэтээҕи гороскопка тохтоон ылыаххайыҥ. Сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэрин болҕойобут. Хойу бэлэлээхтэр, бу нэдиэлэҕэ билиигин көрүүгүн, сатабылгын толору туһан, үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн ис. Оҕус бэлэлээхтэр, былааҥҥын олоххо киллэрэр кэм кэлбит, бу күннэргэ чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол, кинилэр эн сүбэҕэр наадыйаллар. Игирэлэр, элбэх дьыаланы саба тута сатаама, олус суолталааҕы мүччү тутуоххун сөп, дьон сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэр. Улахан түбүгэ, сүпсүлгэнэ суох нэдиэлэ саҕаланна. Баай уопуккун туһан, айар куттаах дьоҥҥо саҥа иэйии киириэҕэ. Хахай бэлиэлээхтэр. Дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыһалҕаны быһаараргар булугас өйгүн, ураты көрүүгүн туһан. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу күннэргэ туругун уларыйа сылдьыаҕа, санааны көтөҕөр киинэтэ көр, кинигэтэ аах, сэргэхсий. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Доруобуйаны бөҕөргөтөргө, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга табыгастаах кэм, таптыыр киһигин кытта истиҥник кэпсэт. Скорпион бэлиэлээхтэр. Үчүгэй түбүктэр күүтэллэр, санаабытын бэрт түргэнник туолуоҕа. Үбү-харчыны сөпкө аттарын тутун. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ дьиэ кэргэҥҥин өрө тутарыҥ ордук буолуоҕа, бизнестаах дьоҥҥо барыыстаах этии киириэҕэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, былаан оҥосторго табыгастаах кэм. Соһуччу бэлэх тутан дьоллонуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Кыра кыһалҕаны аахсыма, туохтан да чугуйума, аскын-үөлгүн көрүн, быһыыны-таһааны тупсарарга дьулус. Балыктар. Бу күннэргэ чопчу биир эрэ сыалы тутуһума, хас да ньыманы боруобалаа. Саарбахтыыр, мунаахсыйар буоллаххына, убаастыыр киһигэр сүбэлэт. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги нэдиэлэтээҕи гороскопка ол эбэтэр сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит. Билигин буллаҕына алтынньы иккис күнүгэр дойдубутугар Саха Республикатыгар анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин саҥа арыллаары турар эбит. Онуоха дьэ бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин туох хайдах үлэлээн эрэрин, туох сыллаах соруктаах үлэлиирин биһиэхэ билигин киин директора Владислав Гаврильевич Хабаров ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Владислав тиэххэ уонуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха дьэ бу көрөөччүлэри даҕаны истээччилэрбитин даҕаны интиһэргиирэ буолуо дьэ бу туох киинэй диэн ыйыталлара буолуо онтон билигин бу арыллаары турар диэн эттибит бэлэмниини хайдах бара турар баһаалыста. Биһиги тэрилтэбит аата анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин диэн. Нуучча тылыгар тылбаастаатахха Центр опережающей профессиональной подготовки диэн. Санатан эттэххэ, 2019 сыллаахха дойду үрдүнэн улахан конкурс биллэриллибитэ. Маннык киини тэрийэргэ быраап ылааһыныгар. Онно Саха сирэ заявкатын бэлэмнээн, конкурсу кыайан, маннык федеральный киини тэрийэр быраап ылбыта. Ол кэнниттэн федеральный бюджеттан хаччы көрүллэн, ремонт оҥоһулунна, сыаналаах үөрэх тэриллэрэ атыллаһылыннар. Уонна бу алтынньы күнүгэр биһиги хамаандабытын кытта үөрүүлээх арыллыыга бэлэмнэһэ дьабыт. Дьэ, бу Дьокуускайга бар буолуоҕа дии. Ханан бар буларый, ханан турарый? Крупская 13 уулуссаҕа 500 чака квадратный метр иэннээх площадька биһиги кимип бар. Билигин ремонт оҥоһулунна, барыта бэлэм турар. Оттон урутаан үөрэтэр киин диэн дии, ол аата бу үрдүкү үрдүкү үөрэхтэрдээҕэр быдан түргэн тарҕан программалаах үөрэх буолар буоллаа дии. Онно онно кимнээх үөрэниэхтэрин сөбүй? Оннук биһиги кииммит үс сүрүн хайысхалаах. Бастакы хайысхата профориентация диэн буолар. Ол аата оскуола оҕолоруттан саҕалаан аҕа саастаах көлүөнэни ханнык идэлэр наада буолуохтаахтарын кэпсиибит. Иккис хайысхабыт идэ идэ рыногын үөрэтээһин буолар, чинчийэн көрүү. Ол биһиги үөрэтэммит тустаах министерствоҕа үөрэх тэрилтэлэригэр этиэхтээхпит ханнык идэлэр наада буолуохтарай диэн. Уонна үһүс саамай сүрүн хайысхабыт бу кылгас программаҕа үөрэтээһин буолар. Холобур курдук эттэххэ, ханнык эмит тэрилтэҕэ английскайдыы билэр сварщик наада буоллаҕына, биһиги промышленнай үөрэх тэрилтэтин кыаҕын туһанан уонна омук тылын үөрэтэр үөрэх тэрилтэтин кыаҕын туһанаммыт биир кылгас маннык үөрэх программатын оҥорон таһаарыахтаахпыт. Дьоно ол кинилэр терминнэри иһин сөп түбэһиннэрин Конструктор курдук хас да үөрэх кыһатын кыаҕын туһанаммыт биир кылгас программа оҥорон таһаарыахтаахпыт. Оччоҕуна үөрэҕи идэлээх киһи эмиэ үөрэниэн сөп. Идэлээх киһи идэлээх киһи эмиэ үөрэниэн сөп. Билигин урукку курдук буотах, урут оскуолаҕа үөрэннин, студенныы сылдьан үөрэннин биир идэ ыллын уонна олоҕун тухары ол идэҕин тута сылдьаҕын. Онтон билигин технология ыртык сайда турар, олохпут сайда турар, онон күн аайы үөрэнэргэ бэлэм буолуохтааххын. Хас таһаастаах бу. Ол аты бу эһиги бу идэлээх киһи холура ол быһааран, ыстаан, маннык үөрэтэн биэрэр булахха ти Үөрэтэн биэриэхтээхпит. Аха. Тэрилтэ биһиэхэ заявка биэриэхтээх уонна тэрилтэ эппитинэн ханнык идэ киниэхэ наада буоларын, кини ханнык технологиятын сайыннарарын көрөммүт, биһиги үлэһиттэригэр тустаах үөрэҕи ыытыахтаахпыт. Сөп. Отон төһө түргэн буоларый? Төһө түргэнник үөрэниэхтэрэй? Уһуна. Араас программалар бааллар. Ити эппикки курдук кылгас программаларга биһи бараһатыктаахпыт. Тоҕо диэтэргин уһуннук киһини үөрэтэр табыгаһа суох буолан эрэр. Тоҕо диэтэргинэн бэҕэһээ үөрэммитин бүгүн наадата суох буолуон сөп. Бэҕэһээ үөрэппит технологиян сарсын технология сайдан, аан дойду сайдан уже наадата суох буолуох курдук буолан эрэр. Оттон бу холобура Саха сиригэр бастакытын баар буолар дии маннык. Онтон эһиги биир бу холобур курдук атын бу регионнарга баар бааллары буолуй маннык туохтар. Бу 2019 сыллаахха бастакы конкурс биллэриллибитэ. Ол кэнниттэн бу бастакы кииннэр буолаллар Россиянан Россия үрдүнэн. Илик уһуҥҥа Илин уһун бу Дальний Востокка бастакы биһик кииммит буолар федеральный. Уһук Илиҥ очоҕо Саха сиригэр баар. Саха сиригэр баар буолар бастакынан. Ото бу пенсияҕа тахсыан иннинээҕи хаастаах дьоҥҥо диэн дии, илэргэ ордук чалаан тугу үөрэтэҕитий? Билигин федеральный проекттар бааллар ити нуччалыы таха предпенсионердарга, пенсия тахсаар сылдьар дьоҥҥо. Онно үксүн ити компьютер өттүтүгэр, IT өттүтүгэр үөрэтээһиннэр бара тураллар. Онно биһиги кииммит эмиэ кыттыһар уонна үөрэтэбит дьону. Оту өрөспүүбүлүкэбит орто үөрэхтээһинигэр эһиги бу балаһаккаҕа туох оруоллааҕый? Биһиги кииммит бу орто анал үөрэхтэр кыахтарын туһанар. Билэргит буолуо, орто анал үөрэх ыныртык сайда турар билигин. Бу WorldSkills хамсааһын киирэн кини биир үктэл үөһэ таҕыста. Ону бу маннык киин тэриллэн биһиги кыаҕын өссө туһанаммыт, тэрилтэлэргэ таххаммыт өссө биир үктэл үөһэ таһаарыахтаахпыт орто анал үөрэх диэн. Наһаа үчүгэй. Бу Инстаграмынан даҕаны, интернет даҕаны ситиминэн көрдүм мин эһиги бу кииҥҥит үлэлии хамсыы сылдьарын. Онуоха ити орто үөрэх дизайнер кыыс биир үчүгэй маннык туох мастер-класс ыыта турар этэ дии. Юбканы хайдах тиктиэххэ сөбүй диэн диэн инник курдук албастарын оччоҕуна өссө сайыннаран биэрэр булаххат дии. Кылгас үөрэхтэр буолаллар. Сөп, үчүгэй. Сөп. Уонна ити аан бастаан бу толкуй хаһан кэлбитэ манна хаха иһигэр бу маннык киин арыллыахтаах диэн холобура туохтан хаҕалаан маннык ылсаҥҥыт дьэ бу барыҥ конкурска кыттаҥҥыт кыайаҥҥыт бу билигин олоххо киирэн эрэрий? Бастакы маннык санаа уопсайынан дойду үрдүнэн Сахалиҥҥа киирбит этэ. Центр опережающей профессиональной подготовки тэриллиэхтээх диэн. Онно улахан Сахалин Энерджи диэн тэрилтэ туох баар орто анал үөрэхтэрин Сахалин уобалас туох баар анал үөрэхтэрин көрдөөн бэйэтигэр табыгастаах үлэһиттэри кыайан булбат эбит. Ону кини именно киниэхэ ол сварщик, слесарь омук тылын билэр киһи наада эбит. Оннук оннугу орто анал үөрэхтэрэ ол область киэнэ бэлэмнээбэттэр эбит. Ону маннык туох эрэ түргэнник тэрилтэни кытта түргэнник үлэлиир киин тэриллиэн наада диэн санааҕа онно кэлбиттэр. Онтон дойду президенэ Владимир Путин 2019 сыллаахха биллэрэр. Онно Саха сирин министерство үөрэҕириитин министерствота бастакынан заявка бэлэмнээн дойдубут Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев заявканы баттаан бу биһиги конкурсу кыайаммыт тэриллибит. Чүйдө толус наадала. Ото бүгүн күҥҥэ ханнык идэ хаамай наадалаах диэн көрөҕүт эһиги? Ханнык идэ ордук Мин элбэх тус, заявка киирэр? тус бэйэм санаабар ити IT-га сыһыаннаах идэлэр сүрдээх наадалар. Тоттергин компьютер, интернет ситимэ ханна баҕарар киирэн эрэр, технология сайдан эрэр. Ону ити түтүгэр заявкалар элбэх баай киирэллэр. Оскуола да оҕолоругар, аҕа да саастаах дьоҥҥо. Сөп, махтанабыт. Бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр санатабыт. Бүгүн биһиэхэ бу алтынньы иккис күнүгэр бу нэдиэлэҕэ ди дойдубутугар Саха Республикатыгар анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киинэ арыллаары турар. Биһиэхэ бу сарсыарда бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин дириэктэрэ Владислав Гаврильевич Хабаров ыалдьыттаата. Эйиэхэ биһи махтанабыт. Ситиһилээх бу кииҥҥит сайдарыгар баҕарабыт. Махтал буоллун. Билигин биһиги салгыы кыракый тохтолго ырыахпыт ол кэнниттэн үүнэр саҥа чааска биһини кытта ырааппакка тэйбэккэ бииргэ буолаарыҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Якутская тушенка «Самартай» за 140 рублей только в Якут Опторг и в магазине «Сакакарт». Привет, меня зовут Наталья Сарай. Я приглашаю тебя в мой мир красоты и здоровья, мир фитнеса. Я хочу, чтобы все секреты персональных тренировок были доступны большому количеству людей. Здесь ты найдешь 20 самых эффективных упражнений для развития и укрепления ягодиц. Ты узнаешь четыре основные формы ягодиц и сможешь определить, какая форма у тебя. Я абсолютно уверена, что этот курс поможет тебе построить тело твоей мечты и улучшить форму ягодиц. Самое главное – это соблюдать режим питания и регулярно тренироваться. Поэтому я хочу пожелать тебе успехов в тренажерном зале в построении своего тела мечты. И спасибо тебе за то, что выбрала этот курс. Уруй! Айхан буолтун Саха сирэ! Саха талааннаах ыччаттара бастыҥ бырайыакка күөн көрсүөхтэрэ. Аҕыс хамаанда икки бөлөх харахсан. Финалга тахсар иһин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Мин сир үрдүнэн көһүөм уонна дайыам. Кыайыылаах хамаанда бастыҥ бырайыак кубогын хаһаайынан буолуо. Өрөбүл ахсын киэһэ сэттэҥар чаастан кэтээн көр. Сөбүлүүр хамаандаҕын өйө. Ким бастыҥ буоларын бары бииргэ көрүөхпүт. Көтүтүмэй! Саҥа үмүт нэдиэлэннэн, саҥа үмүт күнүнэн, киэҥ нэлэмэн сахабы сир олохтоохторугар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Өссө төгүл үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит үүммүт саҥа күн үтүө түбүктээх буоларыгар баҕарабыт. Оннуттан көрбүккүт курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа күөх экрана быйылгы саҥа сезоҥҥа эһиэхэ эрэ анаан көрөөччүлэргэ анаан саҥаттан саҥа сонун бырайыактары, биэриилэри эһиэхэ эрэ анаан бэлэмнээтэ. Оннук. Онон бу нэдиэлэҕэ Көрчах шоу диэн биһиги ханаалбытыгар эһиги көрүҥ эдэрдии эрчимнээх бырайыагы итиэннэ оттон бу көрөн аһарбыккытын курдук бастыҥ диэн дьэ хамаандалар күөн көрсүһүүлэрин эмиэ көтүппэккэ көрөөрүҥ. Итиэннэ оттон биирдэ бииргэ диэн бырайыакка биһиги Ньургуйаан кытта эмиэ баарбыт. Бу нэдиэлэҕэ дьэ түмүктүүр таһаарыылар буолуохтара. Онон дьэ болҕон өссө тыҥааһыннаах биэриини көрөөрүҥ, истээриҥ диэн ыҥырабыт көрөөччүлэри. Оннук. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэри кэпсээн кэһиллэн истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ удары бэлэх ууннун. Биһиги Ньургуйаан кытта билигин тэттик онуннарбытын эһиэхэ бэлэмнээтибит, ону эһиэхэ ааҕан тиэрдиэхпитин баҕарабыт баһаалыста болҕойуоххайыҥ. Дьэрэ киһи доҕоро ыт диэн санаанан сиэттэрэн Амурскай уобалас Циолковскай сабыылаах куоратыгар көрүүтэ-истиитэ суоҕуттарга аналлаах общежитие туттулар. Волонтердар уулуссаҕа сылдьарыттары вольерга тутан ыланнар урукку байыаннай учаастакка аҕалан сууйан, тараан вакцинациялыыллар. Манна ыттары икки ый устата карантиҥҥа сытыараллар, көрөллөр уонна истэллэр. Наһаа үчүгэй үтүө дьыала. Салгыы барыбыт Японияҕа 18 миэтэрэлээх уһуннаах Гандам диэн робот үлэтин тесттаан көрдүлэр. Бу робот уопсай ыйааһына көрөргө курдук 25 тонна. Кини киһи курдук көстүүлээх, илиилээх-атахтаах олорор турар. Көрүөххэйиҥ эрэ бу хайдах курдук олохпут сайдан, маннык бу трансформеры диэн киинэ билигин отой даҕаны дьиҥнээх олохпутугар баар буолла. Бу робот оттон бу эксперты сабаҕалыылларынан алтынньы ыйга дьон дьүүлүгэр дьэ таһаараннар билиһиннэрэллэрэ күүтүллэр. Түүннэри аһыыры тохтоторго сүбэлэр. Арассыыйа диетолога Людмила Денисенко этэринэн киэһэтин утуйаары сылдьар сылдьан бэйэни туттуммакка аһаабат туһугар сылаас уу иһиэххитин наада. Ол көмөлөспөтөҕүнэ кефир эбэтэр сылаас специялаах үүт иһиэххитин сөп. Оттон чэйи, кофены, суогу иһэр ончу көҥүллэммэт. Бу утахтар киһи аппетитын төттөрүтүн көтөҕөллөр диэн этэллэр. Дьэ, алта кэннэ аһааман диэн баар этэ дии. Хата инникин хуруллубатаҕа битти. Күнү доҕоттор, биһиги биэриилэрбит быһа холбонууларынан, сонуннарынан элбэх киэҥ буолааччы, онтон билигин ону тэҥэ сюжеттар баар буолааччылар, биһиги корреспонденнарбыт эһиэхэ күннэтэ интэриэһинэй тиэмэлэри ырытан, көрсөн, оҥорон бэлэмнииллэр. Оттон үгүс киһи уһуйааҥҥа сылдьан киһи хара буолар, онто биллэн турар бу уһуйааҥҥа ол эбэтэр иитээччи оҕону бары өттүнэн сайыннарар, үөрэххэ, үлэҕэ бэлэмнээх буола иитэн таһаарар буоллаа дии. Онуохаҕа дьэ бу өрөбүллэргэ биһиги иитээччилэр бырааһынньыктарын идэтээҕи бырааһынньыктарын бэлиэтээтибит. Бу дьоһун күнү Бүлүү улууһун иитээччилэрэ туох ситиһиилээх көрсүбүттэрин салгыы кэлэр сюжекка болҕойуохха. Кыраларын көрүмэҥ, сотору кэминэн кинилэр англия тылынан хоп курдук саҥарар, быһаарсар буолуохтара. Бүлүү улууһун Веселые нотки уһуйааҥҥа кырачааннары дэгиттэр сайыннарыыга үлэ тиһигин быспат. Чэгиэн буолуу саамай инники күөҥҥэ сылдьар. Ол иһин өссө 2006 сыллаахха мөлтөхтүк саҥарар оҕолорго диэн туспа бөлөх арыллыбыта. Икки сылынан доруобуйаларынан хааччахтаах кырачааннары анаан дьарыктыыр буолбуттара. Билигин манна сылга уон биэстии уон алталыы оҕо күн аҥара сылдьан тыллара-өстөрө, толкуйдуур дьоҕурдара сайдар. Үлэбит сүрүн хайысхатынан буолар бу доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолорго усулуобуйа тэрийии. Олох көрдөрөрүнэн төрөппүт интэриэһиттэн, бу төрөппүт сыанабылыттан даҕаны көрдөххө, оҕолорго туһатыттан да көрдөххө, үлэбит бу хайысхата сүрдээх наадалаах эбит диэн сыаналыыбыт. Үйэ аҥаара ааста арыллыаҕыттан ол кэм тухары биһиги оҕону сайыннарар кииммит сайынна. Саҥа сүрээннэри киллэрээһиҥҥэ, саҥа технологиялары киллэрээһиҥҥэ күүстээхтик үлэлиир. Веселые нотки уһуйаан бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх, историялаах оҕо сырдык уйата. 1971 сыллаахха аалай лиэнтэтэ кырыллан, бастаан икки бөлөхтөөх биэһин миэстэлээх дьааһыла саад этэ. Онтон билигин уһуйаан билиигэ саамай улахан оҕо тэрилтэтинэн ааттанар. Ханна үлэ таһаарыылаах, ол онно киһи сэргиирэ, кэрэхсиирэ элбэх буолар. Уһуйаан үлэһиттэрэ 2015-17 сылларга Ил Дархан гранын ылан тураллар. Биир мөлүйүөннээх харчынан аныгы технологиянан хааччыммыттар. Интерактивнай дуоска баар, робототехниканы үөрэтэллэр, кырачааннарга саахымат оонньуу, быһатын билиигэ-көрүүгэ сирдиир үгүс техника. Биһи бу 11 детсадтан куоракка нуучча тыллаах оҕо тэрилтэтэ уһуйаана буолабыт. Манна сылдьыбыт итиллээччилэрбит, биэс-алта үлэһит үөрэхтэнэн кэлэннэр бу эмиэ бэйэлэрин төрөөбүт детсадтарыгар үлэлии сылдьаллар. Улаатан үлэһит дьон буоланнар билигин бэйэлэрин оҕолорун аҕалан үөрэ-көтө туттараллар. Биһиги онтон наһаа үөрэбит. Традиция быһыытынан биһиги сыл аайы оҕолорбут оскуолаҕа баралларыгар бэйэбит анал номинациябытын туттарабыт. Билигин Бүлүү улууһугар сүүрбэттэн тахса уһуйаан үлэлиир. Биллэн туран, сүрүн сорук, кырачааннар айылҕаттан дьоҕурдарын таба тайанан, эркээйигэ олук ууруу буолар. Бу «Воспитатели России» диэн күрэх республиканскай этабын республика тыа сирин уһулуччу уһуйаанын быһаарар күрэх түмүктэрин бигэргэтэр Үөрэх министерствотын прикаһын биһиги бу күннэргэ туттубут. Ол ити этиллибит конкурстар түмүктэринэн Бүлүү куоратын Сардаана уһуйаанын физкультура инструктора Александра Гоголева Баппаҕаайы нэһилиэгин Мичээр детсада кыайыылаахтар истэригэр киирэннэр биһигини олус диэн үөртүлэр. Быйыл Саха сиригэр оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэхтээһин түстэмтэ биир үйэ буолар. Бу олус эппиэттээх эйгэҕэ чахчы оҕолору ис сүрэхтэриттэн таптыыр эрэ дьон үлэлииллэр. Здравствуйте! Здравствуйте! Клавдия Васильевнаны үтүө кэрэ киһибитин идэлээх бырааһынньыкпытынан ититтик истиҥник эҕэрдэлиибит. Клавдия Васильевнаҕа биир идэлээхтэрин истиҥ эҕэрдэтэ санаатыгар санаа, күүс эрчим эбэр. Кини Чинэкэ нэһилиэгэр биэһин үһүс сылын уһуйааҥҥа үлэлиир. Итинтэн 30 сыл сэбиэдиссэйдээбитэ. Күн бүгүн үтүөкэн иитээччи кырачааннарга ийэлэрин тэҥэ күндү киһи оҕолор тустарыгар бары кыһамньытын уурар. Наһаа интириэһинэй, туох да хаҥатта хаҥаны билэҕин, хаҥатта хаҥа көрүүлэр тахса тураллар, инньэ гынан үлэлииргэ сүрдээх интириэһинэй. Оҕону иитиигэ тоҕо оҕо сыһыан, именно оҕо хайдах оонньууру кини кини тугу баҕарарын өйдөөн, ол онно кыттыстыҥ даҕаны оҕо эйигин кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн, ипсэттэн, эн этэр этиигин истэн. Урукку оҕолор олордубут диэтибит да олороллор, хоробуот бөҕөтө буолар, онтон билиҥҥи оҕо отой атын. Оҕо баар үөрүү, дьол дэһэллэр Бүлүү иитээччилэрэ. Онон туох баар сатабылларын, билиилэрин уонна сүрэхтэрин сылаас иэйиитин иҥэрэн, кинилэр кэнчээри ыччат туһугар күннэтэ түбүгүрэллэр. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Бүлүү, Чекускай. Дьэ, ити курдук биһиги бэртээхэй сюжеты көрөн аастыбыт. Ол курдук кырдьык даҕаны уһуйаан уһуйааҥҥа биһиги оҕолорбут сылдьаннар эргиччи сайдаллар, талааннаах билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах оҕолор буола улааталлар диэн. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ быһа сибээскэ педагогическай наука кандидата Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж директорын солбуйааччыта Татьяна Ивановна Никифорова. Ону тэҥэ Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитии салаатын сэбиэдиссэйэ Анисия Гитовна Скрябина биһин кытта быһа сырда холбоноллор. Күндү ыалдьыттарбыт үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ бу Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин программата туох уратылаах бу программаны эһиги толкуйдаатыгытый? Баһаалыста билиһиннэриэххит дуо? Бастатан туран, Кустук программа авторскай коллективын аатыттан биир идэлээхпитин Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Кустук программа туһунан кэпсиир буоллахха, 2014 сыллаахха дойду үрдүнэн оҕо иитиитигэр, үөрэтиитигэр улахан уларыйыы киирбитэ. Ол курдук оскуола иннинээҕи тэрилтэлэр тэрилтэлэргэ федеральнай государственнай үөрэх стандарта диэн баар буолбута. Ону тэҥэ үөрэх сүрүн программаларыгар тосту атын ирдэбиллэр турбуттара. Ол ону учуоттаан туран үөрэх уонна наука Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэххэ уонна наукаҕа министерствотын министерствота көҕүлээһининэн ону тэҥэ бу этэн аһарбытым курдук 100 сылдаах юбилейбытыгар анаан диэн саха тыллаах уһуйааннарбытыгар биһиги Кустук программаны оҥорон таһаарбыппыт. Дьэ бу программа ис тутула түһүмэхтэрдээх диэн билэбит, баһаалыста ол туһунан кэпсээтэххитинэ. Аха. Бу программабыт быйыл Бичик кинигэ кыһатыгар оҥоһуллан бэчээттэнэн тахсыбыта. Программа федеральнай государственнай үөрэх стандартыгар сөп түбэһэр биэс хайысхалаах. Ол курдук бу бастакы хайысха бу кытыытыгар аллараатынан ойуутунан көрдөххүнэ биэс хайысханы барытын хабар оҕо кэрэни өйдүүр дьоҕурун сайыннарыы, оҕо этин-сиинин сайыннарыы, оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыы, оҕо тылын сайдыытын сайыннарыы уонна бодоруһа үөрэнээһинин сайыннарыы диэн түһүмэхтэргэ арахсан оҥоһуллубута. Бу хайысхалары барытын наука уонна практика үлэһиттэрэ холбоһоннор биир бырайыак буолан үлэлэһэммит 2012 сыллаахтан үлэлээн бу быйыл этэн аһарбытым курдук таһаартыбыт. Программабыт үс түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэҕэ сыала-соруктара, ол онно программа тускула, хадаачылара, анала, уратыта, методологическай төрүттэрэ арыллаллар. Ону тэҥэ программа туолуутун сабаҕаланар ситиһиилэрэ, оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин үөрэхтээһини түмүктүүргэ оҕо тус тус сыаллаах соруктара арыллаллар. Программабыт иккис түһүмэҕэр иитэр-үөрэтэр үлэ ис хоһооно арыллар. Бу манна ФГОС, ФГӨС биэс направлениетынан хайысхатынан оҥоһуллубут буолан би элбэх киһи үлэлэспитэ. Ол курдук киһи аймах эйгэтигэр киирэн оҕо сайдыыта, дьоннуун алтыһыыта, бодоруһуута диэн хайысхаҕа Тамтосова Елена Афанасьевна уонна Ильинова Тамара Леонидовна үлэлэспиттэрэ. Оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыы диэн салааҕа педагогическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Попова Людмила Витальевна уонна Ю Сакылана Степановна диэн ааптардар үлэлэспиттэрэ. Оҕо тылын сайыннарыы диэн салааҕа Анисия Гитовна Скрябина, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж преподавателя уонна кинини тэҥэ Неустроева Мария Петровна диэн Амма улууһун иитээччитэ үлэлэспиттэрэ. Анисия Гитовнаҕа ыйытыы биэрэбит да баһаалыста. Анисия Гитовна, туох диэн ыйытаар гынабын? Ити программанан сиэттэрэн иитээччилэргэ көмө матырыйаал тахсыа дуо? Программа ханнык баҕарар программа үлэҕэ киирэригэр хайаан даҕаны методическай материаллар, методическай кэмпилиэк баар буоллаҕына эрэ программа үчүгэйдик олоххо киирэр. Ол иһигин бу биһиги кустук программабытыгар методическай кэмпилиэк оҥорорго үлэни саҕалаабыппыт. Ол курдук бу саас конкурс ыыппыппыт методическай материаллар материаллар конкурстара биллэрин курдук биһиги республикабытыгар сахалыы тыллаах уһуйааннарга сүрдээх элбэх айымньылаах үлэһиттэр бааллар. Ону үс сүүсчэкэ үлэ киирбитин көрөн-истэн, үөрэтэн, түмүк таһааран, онтон талан өссө салгыы сааһылыыр үлэ иннибитигэр турар оннук соруктаахпыт. Уонна бэйэбит бу инники үлэбитигэр көрүүбүт диэн бу биһиги программабыт тобус толору методическай кэмпилиэктээх буоллаҕына республикабыт иитээччилэригэр сүрдээх улахан көмө буолуо этэ уонна программа олоххо киирэригэр сүрүн основа сүрүн онно олоҕо буолуо этэ диэн саныыбыт. Күндү ыалдьыттарбыт эһиэхэ биһи махтанабыт. Бу хастардатон ити курдук бу кустук диэн программаҕа туһунан кэпсээбиккитигэр билиһиннэрбиккитигэр уонна кылгастык түмүккэ көрөөччүлэргитигэр тугу баҕарыа баһаалыста. Биһиги үлэһиттэр оскуола иннинээҕи үлэ тэрилтэлэр үлэһиттэригэр өссө төгүл юбилейбытынан эҕэрдэлиибит. Ситиһиилээх үлэни баҕарабыт, оҕолорбут доруобай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар, ситиһиилээх буоллуннар. Махтал буоллун. Махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Салгыы ити курдук программалары, оҕолорго аналлаах программалары өссө даҕаны айа, тута, Оннотон республика олохтоохторугар, кэнчээри ыччаттарыгар үйэлээх, туһалаах үлэни оҥоро сылдьаргытыгар эһиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Махтанабыт. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин программатын туһунан билистибит. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт. Бу Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж директорын солбуйааччыта Татьяна Татьяна Ивановна Никифорова уонна оҕолору иитии салаатын сэбиэдиссэйэ Анисия Агитовна Скрябина биһиэхэ быһа сибээскэ тахса сырыттылар. Оннук. Салгы билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук Улуу Кыайыы 75 сылын сылынан Таатта улууһун Чөркөөҕөр өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, киэн туттабыт диэн стелла турда. Бу туһунан сиһилии биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттэригэр көрүөххэйиҥ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Чөркөөхтөн 211 киһи ыҥырыллан барбыт. Уоттаах сэриигэ 185 буойун кыттыбытыттан 91-э төрөөбүт түөлбэтигэр эргиллэн кэлбит, 94 киһи сырдык тыына сэрии толоонугар быстыбыт. Бу кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммут үтүө ааттарын үйэтитэр стела оҥоһуутугар олохтоохтор Чөркөөхтөн төрүттээхтэр улахан көмө буолбуттар. Бу алта үстэн таха тыһынчалаах аҥардас бу плиткалара тураллар. Онутан биһи бэйэбит бюджеппытын биллэн турар кыайбат. Инньэ гынан ыҥырыы таһаараммы кинилэр аймахтара, кинилэр сыдьааннара бары онтон биллибэккэ хорохтор симэлийэн хайаан төһүтэн хаалбыт дьоннорго холобура эмиэ биир дойдулаахтарбыт ыҥырыы таһаараннар түөрт сүүстэн тахха тыһыынча хаччы хомуллубута. Инньэ гынан бу барыта бу аҥардас биликкэтэр 656 тыһыынча баран турар. Ону оттон ону таһынан бу мантыга 1 миллион тутуулаах, уонна бу күрүөбүт эбии көрөммүт 200 тыһыынча курдук суммалаах тутуллан турар. Ону субподрядчик курдук биһиги биир дойдулаахпыт Сопрунов Алексей Иванович кэлэн үлээбитэ. Куоракка барытын таҥан аҕалан бараннар биир-икки күнүнэн начаас туруоран кээспиттэрэ бу маны. Оттон стела ис тутулун, буойуттар ааттарын-суолларын, хаартыскаларын утум бэтэрээн учууталлар түмсүүлэрэ бэрийбит, наардаабыт, ирдэһэн булбут. Утумнар өссө 2016 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан Чөркөөх историятын сырдатар кинигэлэрин иккис туомугар киллэрбиттэр. Стела бу үлэлэргэ тирэҕирэн оҥоһуллубут. Тыыннаах эргиллибиттэрэ диэн. сэрии толоонугар охтубуттара диэн сураҕа суох сүппүттэрэ диэн онно үлэ фронугар 26 киһибит сылдьыбыта эмиэ бары кэккэлээн тураллар. Манна көрдөххө бу кыра миэстэ ордубут курдук иннэ биһиги буойуттарбыт сэрии кэмигэр улахан наҕарааданы ылбыттара ааттара-суоллара киириэхтээх. Онон биһиги бу күҥҥэ бу утум түмсүү кыайыы 75 сылын көрсө улахан үлэни ыытан кэллэ. Онтон биирдэ эрэ бу билиҥҥи үйэҕэ интернет ситиминэн ОБД мемориал уонна подвиг народа диэн сайтарга киирэммит 45 буойуттарбытын булаттаатыбыт. Бүтэһик кэнники тиһэх ханнык чааска сулууспалаан, ханнык ыйга биллэр буолан чыыһылата, ханна баран баран сураҕа суох сүппүттэрэ баар. Уонна үөрүөхпүт иһин алта халлааппытын урук сураҕа суох сүппүттэр испииһэктэрэ баар буоллаҕына билигин көмүллүбүт сирдэрэ ханнатын булаттаатыбыт. Түмүкпүтүгэр утум түмсүү эмиэ биһиэхэ биир активнай кыттааччыбыт Варвара Федоровна Решетникова Талбаана тылларыгар хоһоону сүгүрүйүөҕүн диэни Кыайыы 75 сылыгар анаммыт хоһоону ааҕабыт. Эппинэн-хааммынан билбэтэҕим, эт харахпынан көрбөтөҕүм эрэйдээх муҥнаах тыллары. Ол эрэн өйбүнэн-сүрэхпинэн Ордон хаалбыт тыыннаах туоһулартан хабыр сэриин чыктыынын харахпар көрөбүн, хараастан ылабын. Кыайыы кынаттанан, көҥүл күнэ аҕалсан, төрөөбүт дойдуларыгар төрүт түөлбэлэригэр төннөн кэлбит буойуттары, аас-туор олохтон аччыктыыр тугун билбит, оонньооботох оҕо саастаах оччотооҕу кэм оҕолорун. Сут кураан сыллар содулларыгар оҕустаран суорума суолламмыттары, күн бүгүн сүгүрүйүөҕүн кыайыыны уһансыбыттарга, көҥүл олоҕу аҕалсыбыттарга, күннээх халлааны көрдөрбүттэргэ, үйэтитэ махтана туруоҕун үйэттэн үйэҕэ көлүөнэлэргэ. Тас көстүүлүүн, ис тутуллуун бу дьоһун тутууну ситэрэн, Манна сэргэстэһэ 465 тыыл бэтэрээнин уонна 125 сэрии кэмин оҕотун ааттарын үйэтитэр комплекс тутуллуоҕа. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Михаил Прохоров «Саҥа күн Таатта». Ити курдук Таатта Чөркөөҕөр бу Улуу Кыайыы 75 сылынан сиэттэрэн стелла турбутун биһиги көрөн аастыбыт. Кырдьык туох да умнуллубат, ким да умнуллубат. Оннук саамай сөп. Оттон дьэ көрөөччүлэрбит бу күннэргэ күһүммүт күлүмүрдээн, оттон бүтэһик сылаас күннэр биһиэхэ сатыылаан тураллар. Онуоха дьэ бастыҥ дьиэ хаһаайкалара, оҕуруотчуттара билигин оҕуруоттарын хомунан, ким салаат оҥостон, ким хайдах харайарынан дии. Онуоха дьэ биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтооҕо эдэркээн ийэ Бастыҥ хаһаайка Марианна Бурцева биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Кини дьэ моркуобу хайдах харайыахха сөбүн туһунан биһиэхэ бэйэтин сүбэлэрин кэпсиэҕэ. Оҕуруот аһын харайыы, хаһааныы диэн тиэмэбитин саҕалыыбыт. Марианна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Марианна. Дьэрэ, бастыҥ хаһаайка Марианна, оҕуруоккун төһө дьэ үүнүүлээх быйыл дьыл аастаный эн көрүгүнэн? Төһө астаннын? Мен быйыл бастакы дьылбын олордум. Оннуттан бэйэм холбор үчүгэйдик этэҥҥэ үүннэ диэн түмүккэ кэллим. Уонна сирбин иин уларыттахпына өссө үчүгэйдик үүнүүһү диэн эрдэттэн былааннаатым эһиилгигэ. Оччону бастакы холонууҥ буолар буоллаа дии? Аха. Аха. Сөп. Дьэрэ тугу-тугу быйыл олортугунуй? Онна ханнык үүнээйи ордук эйиэхэ дьэ сөбүлээн үүннэний? Мин помидортан, оҕурсуттан саҕалаан тыкватыгар, мятатыгар тиийэ олоттум. 15 грядкалаахпын, онтукайым барыта толору оҕуруо таһынан үүннэ. Билигин оттон биһи көрөстөрбүтүгэр бу эни хаарскарын көрдөрө турабыт, моркуоптарын көрдөххө оттон өлгөм үүнүү буолбут дии. Дьэрэ Бу элбэх эбээҥ эрдэттэн дьоҥҥор-сэргэҕэр оҕо сылдьан даҕаны көмөлөһөн һин билэр билэр буоллаҕын дии хайдаҕай үүннэрэри харайары. Мин оттон ийэлээх аҕабын кытта куруук олордооччубун оҕо сылдьаммыт. Оннуттан онно борустуой буоллаа диэччи оччотооҕуга улахан информация да суох буолуо. Тоҕону сылларга аны бэйэбит оттон сүрэхпит этэринэн көрөн истэн һин иһин оҕуруот аһын туһанар этибит. Ото бу көрөр... Бэйэм илиибинэн атахпынан тутан. Бэйэм көрөн истэн сайыны быһа. Бүөбэйдээтин. Дьэ билигин онно моркуоппутун биһи хайдах харайабытый? Хайдах уурдугунуй? Хайдах Аһа мин моркуобу буоллаҕына икки араастык харайдым сибиэһэйдии турдун диэммин кыһын устата. Биирэ буоллаҕына кураанах кумахха туруору анньан бараммын үрдүнэ үрдүгэр эмиэ кумах кутаммын оннук көмөн сөрүн сиргэ уурдубут. Онтон иккис ньыма буоллаҕына ити ас суулуур пищевой пленкаҕа ыбылы салгына суох гына суулаан баран эмиэ сөрүн сиргэ харайдыбыт. Бу маны бэйэн токуйдаатын дэбитэр хантан эрэ холобур курдук көрдүн ду? Аха ол кумахха анньаллары төрүкү да билэр этим. Биһи онну харайар этибит урут дьоммутун кытта. Уонна ити салапааҥҥа суулууру быйыл хаҥа көрбүтүм ити Афанасий Алексеевка көрбүтүм ааспыкка. Сөп оччоҕуна оччотугар билигин интернет үйэтэ сайдан турар кэмигэр киһи оттон дьонтон үөрэнэр диэн этэҕин диэн. Оннук аха интернет ситимэ күүскэ сайдан билигин киһи билэрэ-көрөрө өссө кэҥээтэ. Ото салаат игин оҥордуҥ дур? Аха, салат заготовка бөҕөтүн уопсайынан оҥордум. Аны билин моркуоп уочарата кэлэн турар. Моркуоппар биир салаты пока оҥордум уонна өссө даҕаны оҥоруом. Икра оҥоруохтаахпын уонна биир эмит салаты өссө оҥоруом. Ото дьэ эһиилги дьылгын номнуо былааннаммытыҥ буолуо. Маннык гынар эйиппин, инник гынар эйиппин диэн туох сыыһа, албас толкуй киирдэний? Аһа, мин былаана сирбин иин үчүгэйдик обработкалаабаккабын иин оҥорбут буоламмын быйыл сыыс от иҥин үүннэ аҕай. Күүскэ сыыс отко үлэлэстибит аҕай. Сайыны быһа үргээтибит. Уонна оттон байытан биэриэхпин наада эбит диэн санааҕа кэллим. Сирим кытаанах, үксэ кумах буолан. Махтал, Марианна Ехе, бу хастыарда биһиэ холбоноҥҥун кэпсээбиккэр, сүбэн аман иһин. Айыаха ситиһилээх, саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ ситиһилэри баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл биһиги Марианнаҕа махтанабыт ити курдук эдэркээн ийэ бастакы холонуута ити курдук олус үчүгэйдик үүммүттэ. Билигин салгы биһиги кыракый тохтулга барабыт, ол кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр көрсүөхпүт. Саҥа үүммүт күнүнэн өссө төгүл саха сирэ бу куорагытыгар билигин дьэһэрийдэххэ оҕолор уһуйааҥҥа, оскуолаҕа дьэ тиэтэйэллэр, төрөппүттэр эмиэ дьэ үлэлэригэр хойутаабакка тиийээри тэринэ сылдьар буолуохтааххыт бу куорагытыгар ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Үүммүт саҥа күҥҥэ саҥа ситиһии, сонун арыйыы, сүргэҕитин көтөҕөн, сырдыкка, кэрэҕэ эрэ кынаттыыргар баҕарабыт салгыы биһигинниин саҥа күнү көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Эһигини кытта баарбыт биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргуяна Ботуева. Күндү доҕоттор, биһиэхэ билигин бу сонун көтөн кэллэ, ону эһиэхэ тутатына сибиэһи эрдэҕинэ ааҕан тиэрдиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Казань куоракка ыытыллыбыт көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар кэрэҥардарга биһиги кыргыттарбыт ситиһилэннилэр. Ол туһунан эһиэхэ кылгастык ааҕан тиэрдим. Ол курдук Саха сириттэн Севиль Назарова уонна Алтына Казымова призер буоллулар бу Россия чемпионатыгар. Ол курдук 5 килоҕа Севиль үһүс миэстэҕэ тиксэн бронза хаһаайына буолла. Онтон Алина 62 киилэҕэ киирсэн кини үрүҥ көмүс мэдээлгэ тигистэ. Кини бу финалга титулованнай аатырбыт Любовь Овчарованы кытта киирсэн хомойох иһин кыайтарда уонна үрүҥ көмүс мэтээлгэ тигистэ. Бу түгэнин туһунан биһиги кыргыттарбытыгар эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Биһиги Саха сир олохтоохтору бука бары кыттыһар буолуохтааххыт уонна кинилэринэн сирэйдээн тренердэригэр Ким Кимович Колодезниковка эмиэ истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьэ олус үчүгэй ити курдук биһи саҥаттан саҥа үчүгэй үтүө сонуннары бу сырдатан эһиэхэ тиэрдэ кэпсии олоробут. Онтон билигин салгыы республика сонуннарыгар болҕойобут. Барыхпыт иннинэ биһиэхэ күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда эттэ түөрт күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа, илин эҥэр улуустарыгар 17 күнүһүн 13 7 градус сылаас. Соҕур улуустарга сарсыарда 2-1 күнүһүн 4-3, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4-0 күнүһүн 11-9, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 5-1 күнүһүн 9-6, Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-4 күнүһүн 9-7, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11 күнүһүн 14-5, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 3-2 күнүһүн 6-3, Хотугу Лорҕаа улуустарга сарсыарда 4-2 күнүһүн 5-1 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааһын 704 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр түргэннээх тыал үрүөҕэ, күнүгүн кыралаан ардах түһүөҕэ, температура 10-12 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Дьолус үчүгэй билигин салгыы республика сонуннарыгар болҕойобут. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Саха сирэ үһүс оҕо босуобуйа ананар регионнарын ахсааныгар киирдэ. Премьер-министр Михаил Мишустин бигэргэппит 2021 сылга үһүс оҕо босуобуйалар регионнар испииһэктэригэр Саха сирэ киирдэ. Тустаах ыйааҕы бүгүн таһаардылар, барыта холбоон 76 регион киирдэ. Демографическай балаһыанньа мөлтөөбүт уонна төрөөһүн коэффициена иккиттэн кыра регионнарыгар, ону тэҥэ Уһук Илин, Урал, Сибиир субъектарыгар көмө көрүллэр диэн ыйаахха этиллэр. Инньэ гынан правительствоҕа эппиттэринэн, регионнарга анаммыт эбии үбүлээһин элбэх оҕолоохтору салгыы өйүүргэ кыах биэриэхтээх. Саха сиригэр 2630 киһиэхэ Уһук Илиҥҥи ипотека бэрилиннэ. Бу туһунан Уһук Илиҥҥи уонна Арктикаҕа киһи хапытаалын сайыннарыы ааҕыныстыбатын пресс-службата иһитиннэрэр. Саха сирин сэргэ кредит биэриигэ бастыҥнарынан Приморскай край 3 договор, Хабаровскай край 1495 договор, Бурятия Республиката 1235 договор буоллулар. Россия правительствотын председателя Михаил Мишустин уурааҕынан аны икки бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотека кредитин Уһук Илиҥҥи регион олохтоохторо эрэ буолбакка, үлэ ресурсаларын хамсааһынын үрдэтэр региональнай программа чэрчитинэн көһөн кэлэр специалистэр саастарыттан уонна дьиэ кэргэн балаһыанньатыттан тутулуга суох эмиэ туһаныахтарын сөп буолла. Сунтаарга улахан учуутал Георгий Бессонов төрөөбүтэ 105 сылыгар кини аатын үйэтитэр араас хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу сырыга Тойбохойдооҕу кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ Бессонов аатынан сүгэр уулуссаҕа олорор биэс сылга биэстии маһы бэлэхтээтилэр. Үүнээйитэ олордуох, күөҕү чэлгитиэх диэн акцияҕа кыттыһан олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдүк. Аны аҕыйах сылынан бу кырачаан мастан силигилии үүнүөхтэрэ, тэлгэһэни киэргэтиэхтэрэ. Быһа киһиригэр эрэ буолбакка Россия биллэр киһи аатынан уулусса олорорбутунан аһара киэн туттабыт. Үтүө киһибит, улуу киһибит аатын түһэн биэрбэт курдук уулуссабытын тупсарыахха диэн ыҥырыы таһаардыбыт ити бүгүн бары сүбэлэһэн баран. Мас олордуоххайыҥ, элбэтиэххэйиҥ диэн. Уус Алдан улууһун оперативнай штабын быһаарытынан Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин иһинэн үлэлиир киинэ театра үлэтин саҕалаата. Онон киинэни улахан экраҥҥа сөбүлээн көрөөччүлэр санитарнай ирдэбиллэри тутуһан күҥҥэ түөрт сеанска сылдьыахтарын сөп. Саалаларга салгыны ыраастыыр рециркулятордар үлэлииллэр, хас киинэ сеанса бүттэҕин ахсын сааланы сууйалар, сотоллор, салгыны ыраастыыллар. Бу күннэргэ олохтоохтор сэбиэскэй футболист Эдуард Стрельцов туһунан «Довод» диэн научно-фантастическай боевиги премьераларын көрөн саҕалаатылар. Алтынньыттан сэттээх сир көстөрө былааннанар, итиэннэ Тыгын Дархан киинэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэр. Тэбиллэн турар Роспотреб туох баар ирдэбилин барытын тутуһан үлэлиибит. Манна ирдэнэр хас биирдии кинэ көрө кэлээччиттэн мааска. Маны таһынан манна киириигэ элбэх киһи мунньустубатын туһуттан биэстии киһинэн диэн баһардыбыт. Уонна балтараа метрэ дистанция тутуллуохтаах. Зал иһигэр биһиги манна эмиэ бу ограничение оҥордубут. Өскөтүн урукку тугунан тэҥнэһиннэн залбытыгар 105 киһи олорор эбит буоллаҕына, билигин аҥара, ол эбэтэр 75 киһи киирэрэ көҥүллэнэр. Мас-рестлинг аһаҕас турнира Кабардино-Балкария киин куоратыгар буолан ааста. Ол курдук Нальчикка улахан дьон бөлөҕөр киирбит устудьуоннар уонна 13-тэриттэн уһаттэлэлэригэр диэри саастаах уолаттар кыргыттар бир кииристилэр. Барыта түөрт регионтан аҕыс спортсмен кыттыыны ылла. Күрэх судьуйаларынан мас-рестлиҥҥэ спорт маастардара дьүүллээтилэр. Бэлэтээн тахха Москва коронавируска анализ туттарбыт эрэ спортсменнар кытыннылар. Мадьынылар 5 киилэ уонна 9 киилэттэн үһэ күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһиини Кабардино-Балкария мас-рестлиҥҥэ федерацията тэрийэн ыытта. Анатабын Кавказ дойдутугар мас тардыһыы 2016 сылтан баар. Бэл диэтэр Армавирскай государственнай педагогическай институтка мас-рестлиҥҥэ анаан секция үлэлиир. Онон биир ыйааһыҥҥа бу институт кыттыылааҕа кыайыыны ситистэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэбитигэр Алексей Семеновка махтал. Күнү доҕоттор билигин салгыы өскөтүн эһиги бу хассыарда биһиги сулустарбыт сүбэлэрин истибэккэ халып буоллаххытына, билигин хатылааһыҥҥа болҕойуоххайыҥ сулустарбыт сүбэлэрэ. Хойу бэлэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ билиигин көрүүгүн, сатабылгын толору туһан, үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн ис. Оҕус бэлиэлээхтэр. Былааҥҥын олоххо киллэрэр кэм кэлбит, бу күннэргэ чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол, кинилэр эн сүбэҕэр наадыйаллар. Игирэлэр. Элбэх дьыаланы саба тута сатаама, олус суолталааҕы мүччү тутуоххун сөп. Дьон сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэр. Улахан түбүгэ, сүпсүлгэнэ суох нэдиэлэ саҕаланна. Баай уопуккун туһан, айар куттаах дьоҥҥо саҥа иэйии киириэҕэ. Хахай бэлиэлээхтэр. Дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыһалҕаны быһаараргар булугас өйгүн, ураты көрүүгүн туһан. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу күннэргэ туругун уларыйа сылдьыаҕа, санааны көтөҕөр киинэтэ көр, кинигэтэ аах, сэргэхсий. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Доруобуйаны бөҕөргөтөргө, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга табыгастаах кэм, таптыыр киһигин кытта истиҥник кэпсэт. Скорпион бэлиэлээхтэр. Үчүгэй түбүктэр күүтэллэр, санаабытын бэрт түргэнник туолуоҕа, үбү-харчыны сөпкө аттарын тутун. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ дьиэ кэргэҥҥин өрө тутарыҥ ордук буолуоҕа, бизнестаах дьоҥҥо барыыстаах этии киириэҕэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, былаан оҥосторго табыгастаах кэм. Соһуччу бэлэх тутан дьоллонуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Кыра кыһалҕаны аахсыма, туохтан да чугуйума, аскын-үөлгүн көрүн, быһыыны-таһааны тупсарарга дьулус. Балыктар. Бу күннэргэ чопчу биир эрэ сыалы тутуһума, хас да ньыманы боруобалаа. Саарбахтыыр, мунаахсыйар буоллаххына, убаастыыр киһигэр сүбэлэт. Киһи доҕоро ыт диэн санаанан сиэттэрэн Амурскай уобалас Циолковскай сабыылаах куоратыгар көрүүтэ-истиитэ суох ыттарга аналлаах общежитие туттулар. Волонтердар уулуссаҕа сылдьар ыттары вольерга тутан ыланнар урукку байыаннай учаастакка аҕалан сууйан-тараан вакцинациялыыллар. Манна ыттары икки ый устата карантиҥҥа сытыараллар, көрөллөр, истэллэр. Наһаа үчүгэй үтүө дьыала. Японияҕа 18 метрлээх уһуннаах Гандам диэн робот үлэтин тестан көрдүлэр. Бу робот уопсай аһына 25 тонна, көрөргө курдук кини киһи курдук көстүүлээх, илиилээх-атахтаах олорор турар. Көрүөххэйиҥ эрэ, кырдьык даҕаны уһайдылаах, билиҥҥи биһи үйэбитигэр трансформеры диэн киинэ дьиҥнээх олохпутугар баар буолара дьэ чахчы эбит. Бу робот оттон бары тэтэҥҥэ буллаҕына алтынньыга дьон дьүүлүгэр таһараннар көрдөрүөхтээхтэр, биһи миэрэнэ күүтүөххэйиҥ. Түүннэри аһыыры тохтоторго сүбэлэр Арассыыйа диетолога Людмила Денисенко этэринэн, киэһэтин куйаар сылдьан бэйэни туттуммакка аһаабат туһугар сылаас уу иһэҕит. Ол көмөлөспөтөҕүнэ кефир эбэтэр сылаас специялаах үүт иһиэххитин сөп. Оттон чэйи, кофены, суогу иһэр көҥүллэммэт. Бу утахтар киһи аппетитын төттөрүтүн көтөҕөллөр диэн этэллэр. Онну күндү доҕоттор ити сүбэни Ньургэн эппит сүбэтин ылынын уонна оттон түүннэри эһиги аһаамаҥ диэн ыҥырыы этибит. Билигин биһиги сюжет көрүөхпүт, ол иннинэ мин бу Ньургэн аттан ыйытыым этэ, Ньургэн эн бу кинигэ ааҕаргын төһө сөбүлүүгүн эйигин наһаа кинигэ ааҕар диэбиттэр Отут кинигэ ааҕарбын кырдьык сөбүлүүбүн. Аһара умсугутуулаах олус билетиҥ аһанаах кинигэ буоллаҕына олох киһи туохпун даҕаны бартын быраҕан да туран ааҕыахпын сөп ол иһин арыый да кутталлаах соҕус. Оттон ааҕыы кырдьык даҕаны киһини бу эргиччи сайдыылаах уонна киһи толкуйун уһугуннарар диэ. Ол туһунан ото бу ааҕыы билигин интернет ситиминэн эмиэ төһө баҕар эн ааҕыаххын сөп. Билигин ааҕыы киһиэхэ туох туһалааҕын туһунан кэлэр сюжекка болҕойуохха. Үчүгэй кинигэ автор киһи аймах бииһигэр анаабыт бэлэҕэ диэн этэллэр. Онуоха хайа баҕар тылынан суруллубут кинигэ киһи тылын баайын, кругозорун сайыннарар. Иккиһинэн дьоннуун алтыһарга, кэпсэтэргэ үөрэтэр. Үсүһүнэн кинигэ аахтахха киһи бэйэтигэр эрэллээх буолар, билиитэ хаҥыыр. Төрдүһүнэн ыгылыйбыт туругуҥ ааһар, киһи уоскуйар, сынньанар. Бэсиһинэн киһи толкуйдуур, анаарар уонна ойуулаан көрөр дьоҕура сайдар. Алтыһынан саастаах киһи эдэригэр түһэр. Кинигэ дьоруойдарын кытта доҕордоһор. Сэттиһинэн кинигэ ааҕар киһи айар, оҥорор дьоҕура сайдар. Ыллыктаах санаалаах дьон суруйбутун ааҕар туһата манан эрэ бүппэт. Элбэххэ үөрэнэҕин, сайдаҕын, сөптөөх хардыылары оҥорорго тирэх ылаҕын. Кинигэ туһунан улуу дьон маннык эппиттэрэ. Кинигэ киһи сатаан туһанарын тухары улуу мал буолар. Кинигэни суруллубутун курдук тиэтэйбэккэ уонна кичэйэн ааҕыахха наада. Ааҕыы үчүгэй үөрэх. Улуу киһи санаатын батыһыт саамай кэрэхсэбиллээх наука. Үөрэниҥ уонна ааҕын, боччумнаах кинигэлэри ааҕыҥ, атынын олох оҥоруом. Дьэ ити курдук биһиги абылаҥнаах ааҕыы туһатын туһунан иһиттибит, сэргээтибит, оннуттан көрөөччүлэрбитигэр кырдьык даҕаны кинигэ киһиэхэ элбэҕи биэрэр олус күүстээх диэн этиэхпитин баҕарабын. Манна бу биһиэхэ WhatsApp-ка ыйыппыттар Ньургуйан романтан ыйпатах да кини кинигэ ааҕар дуо диэн диэбиттэр. Роман кинигэ ааҕаргынан төһө сөбүлүүгүнүй? Мин буоллаҕына араас маннык интэриэһинэ баар кинигэлэр ааҕабыт эп олор эбэтэр маннык бу остуоруйалар буоллун оннук буолбакка эмиэнэ буоллаҕына бу биллэр дьоннор автобиографияларын хайдах бу кыраттан үүнэн сайдан хаҕалаабыттарын ааҕар ааҕааччыбын диэммин этиэхпин баҕарабын. Салгыы баран иһэбит, билигин сюжет, ол курдук болҕойуоххайыҥ. Үйэтин тухары медицинаҕа үлэлээбит Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Александр Александрович Попов араас байыаннай тиэхиньикэни оҥорон тэлгэһэтигэр туруорар. Аҕа дойду улуу эһириитин сэбин, сэбиргэлин дьон-сэргэ сөҕө-махтайа көрөр. Врач Попов өссө таксидермист үс-үстэн тахса чуучулата эмиэ дьон сэҥээритин ылар. Александр Александрович нэһилиэгэр доруобуйа харыстабылын салаата сайдарыгар улахан өҥөлөөх киһи, салгыы ураты талааннаах Александр Попов дьарыгын, тус олоҕун туһунан биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Болҕойобут. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутун көмүскүөхтээх, харыстыахтаах, кыалларын олоҕун сааһын тухары кылаат киллэриэхтээх. Мин сэрии кэнниттэн төрөөбүтүм биэн сылларга. Онтон күн аайы наар кулгаахпар сэрии саҕана маннык аччык бириэмэлэр этэ, манна ас-таҥас суох этэ, маннык условия суох этэ. Аны көһөрүллүү буолбута бачча киһи баран өлбүтэ. Наар ол билигин да кулгаахпар сылдьар. Иннинэ мин ону өйдүү-саныы күһүйдэ сылдьабын. Сэрии кэминээҕи техниканы кыалларынан оҥоро сатыыбын. Размердары сөп түбэһэр тааҥка, самолет айас биир-бииргэ оҥоһуллубут. Киһи тылынан, өйүнэн эрэ буолбакка, бэйэтэ илиитинэн оҥорбута дьоҥҥо көстөр гына оҥороро күндү. Остуоруйа да хаалар. Киһи дойдутун, айылҕатын, норуотун таптыыр балааны кини кыылы, үөлү батын таптыыр, айыннар сатыыр, ону көмөлөһө сатар, ону дьон ону билиэн наада. Ол иһин мин билин бу музейдаахпын түөс сүүстэн тахса чучело баар. Ону уолла хаччыга көрдөрөбүн. Ону аҥардас хаччы сиэппэр уктубаппын, ол хаччыны барытын инбэлииттэргэ биэрэбин. Түүннэри күнүсүн ону саныыгын. Киһи тоҕо эрэ үчүгэй тардар буоллар, үчүгэй киһи киһи буолар. Онтон оннук былааны суох буолан да бүттэ, охтон хаалан үлэ Высшая категориялаах хирург быраасмын, лор. Төрдөн сыл аны үлэ баран пенсия таххыбытым. Ону таһынан була 25 сыл хаан кутуутан дьарыктаммытым. Чурапчыга. Төрдүн бочуоттаах донор иитэн таһат. Төрт сыллаахха бэйэм кэргэмминээн хаан дьиэтэ тутан бэлэхтээбиппит. Кыра, дьоҕус. Эһиил сэттэ уон толорум. Ол иһин олоҕор, олохпор иһин түмүктээхпин диэхиним. Ити курдук уһулуччулаах дьэ биһиги киһи туһунан көрөн аастыбыт. Александр Александрович Попов дьэ кырдьык ураты дьикти дьарыктаах эбит ону биһиги киниэхэ өссө төгүл махтанабыт. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит олох кэрэтин дьүһүйэр биһиэхэ олус бэйэтэ эмиэ кэрэ кыысчаан талба талааннаах Кыдаана Игнатьева биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы ыалдьыттыы кэллэ. Кыдаана эйиэхэ махтанабыт. Онтон кырдьык даҕаны эн бу кэрэни, көрбүт кэрэни олох үйэтитэн хартыынаҕа тиһэн уруһуйдуур талааннаах буоллаҕын дьэ. Бу талааҥҥын эн бэйэҥ олох оҕо эрдэххиттэн билбитиҥ дуо? Уруһуйдуу мин уруһуйдуур эппин бу миэнэ эбит диэн. Это кыра эрдэхпиттэн уже маннык художникпын диэн билэр этим. То есть биир бириэмэҕэ художник буолуохпун баҕарабын диэн буотаҕата. Ол хас сааскыттан Төрөппүттэргэр эмиэ баар дии олата. Төрөппүттэрим иккиэн учууталлар. Миэхэ маннык үчүгэйдик киллэрбиттэр. Талааммын арыйар гына условия оҥорбуттар курдук. Отон Кыдаана Игнатьеваны билбэт киһи диэн бука диэн суоҕа буолуо дии. Кини уруһуйдарын биһиги оттон хас хардыы аһай бу Дьокуускайга да көрөбүт. Ити мураллары уруһуйдуугун дии. Ол эбэтэр бу улахан тэрилтэлэргэ улахан хартыынаны. Холобура бу маннык кыракый маннык туохха уруһуйдуургунааҕар ити бүтүн улахан истиэнэҕэ уруһуйду. Бу манна лаҥын ластигынан иин хотуоххун хөп боллаа дии эбэтэрин Кыныххын сөп, онтон дьэ ити улахан дьэ истиэнинэн уруһуйдаан арай сыыһа-халты туттан кэбистэххинэ хайдах гынаҥын көннөрөҕүнү бүтүн улахан иччэ уруһуйдара. Түтүгэр көннөрөн биэрэбин. Тоһороҕор аачтыырыгар уруһуйдуур быдан ыарахан кутук буолар чем. Да. Оттон уже уруһуйдаммыт эскизтаах им буолар буллаа дии. Бу хайын мурал уруйдаабыппыт Ньурбаҕа. Иллэрээ күн бу үлэм чэрчитинэн ити курьеруйдуубут эти парк тутуллуутун. Онно бу уруһуйум кытта аттытыгар оҥорбуппут паркаттан үчүгэй көстүү буоларын курдук. Ыраахтан ол. Үчүгэй баайдык арыллыы буолла. Бу эн хартыынларгын, уруһуйдаргын биһиги көрөштө бүтүр көрдөрөбүт. Кытаны бу хантан иэйии кэлэр иэйиэхэ холобура? Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Дьону кытта кэпсэтэрбин. Бу ыһытар ньурбакааммыт дьэ. Элбэх хаҥаны билэрбин Оҥочоҕо ыһытар. Бу сааскыттан хайыҥҥа үлэлэрим хаҥа. Бу кэнники үлэлэриҥ. Бу бастаан оччоҕуна бу уруһуйун түһэрдин? Аан бастаан бурда холска уруһуйдаабытым, кыра холска. Потом били проекторынан түһэрэн баран угулан ылаҕын. Хин биир кыратык уларыйар, улахан масштабтаах буолар буллаҕа диэн деталлара ини биллэн биэрэллэр. Бу мурал хас күн устата уруһуйдуугунуй? Маннык курдук масштабтаах уруһуй 80 күн курдук. Соҕотох эбэтэр көмөлөһөөччүлэрдээх? Соҕотох аты Ньурбаҕа. Так. Тамнык илии атах курдук көмөлөһөөччүлэр баар буолуохтар үчүгэй буолааччы. Түргэн соҕус. Солус интириэһинэй дии. Уонна бу холобура эн үлэлэргин бу хаһарыгар дьэ биһи билэбит эрэр оттон бу Баар тас дойдуларга холобура эҥэрэллэр буолуо, баар тас дойдуларга инник ыҥыраллар буолуо уруһуйдата, оннук этиилэр баар буолааччылар дуо? Аха, тахсааччылар Сахалинтан тахса сылдьыбыттара хаһан эрэ. Оннук эстиинэ уруһуйдатаар так. Онтон мантан ииталааччылар. А так ити үлэбитинэн уруһуйдуубут элбэх художниктары кытта курдук курируйдуубут. Оннук курдук былырыын фестиваль тэрийбиппит Лето Якутия диэн элбэх 19 населенный пууҥҥа художниктары кытта тэҥҥэ курдук эскиз оҥорон, сметатын оҥорон, хаччытын булан элбэх курдук арт-объект оҥорбуппут. Ити Лето Якутия диэн үлэбитинэн. Наһаа үчүгэй. Оттон кырдьык даҕаны киһи көрөөт даҕаны бу дьиэ маҕан өҥнөөх дьиэ турар дьиэ да дьиэ диэн баран ааһа тураҕын онтон Кырдьык даҕаны инник уруһуйдары киһи көрдөҕүнэ, киһи олох кырдьык сүргэтэ көтөҕүллэр, астынар дьэ. Куораппыт уопсаны куорат эрэ буолда ити Өлүөхүмэҕэ оҥор уруһуйдаатыҥ, Чурапчыга уруһуйдаатын. Саханна харыттыҥ этэй? Быйыл Ньурба уруһуйдаабытым. Ньурба. Куоракка 2016 сыллаахха бастакы вот по Кирова уруһуйдаабытым. Онно онно Аан Алахчын хотун. Дьэ, уонна атын уруһуйдарым суох куоракка. Дьоннор элбэх баай уруһуйдары миэхэ биэрэллэр авторство. Аны туран ити үчү эн саҕалаатаҕын дьэ, саҕалааһынын эн саҕалаатаҕын, онтон кырдьык бу эпидемиологическай балаһыанньа кэмигэр бу сайыҥҥыга били улуустарынан даҕаны көрдөххө Чурапчыга били уруһуйдаабыттар этэ ди бэйэлэрэ дьон дьон бу улахан идэтэ да суох да буоллар бэйэлэрэ баҕаран тураннар инник уруһуйдууллар эмиэ үтүө холобур буолар буоллаа дьэ. Идеяны тарҕаталлара үчүгэй. Биһиэхэ маннык бу ыйдыктар кэлэллэр, кыдаана петиэххэ мин кыра оҕолоохпун, эмиэ кыра бу кыра сааһыттан уруйдуурун сөбүлүүр диир хэп. Эрээр оттон кинини бу талаанын сайыннарарга ханна ханна куруһуоктарга хуруттары көһөбүй, туга туһан бириэх көһөбүй. Мастер-класстары ыытаҕын дуу? Ханна олорортон хэбэстээх, ханна олорор этэ оллар. А так Дьокуускайга улаанаттан оҕолорго диэн үчүгэй баас оскуолалар бааллар, ДШИ диэн. Араһынай кругоктар студия бөҕөтө арыллынна. Хатаак бу эпидемия кэмигэр хабыллыы бөҕөтө буолла. Бэйэм эмиэ студиялаатым, пока хабан турабын. А так биир оҕо оҕону академическай живопись курдук эрдэттэн бурдук үөрэтиэххэ наада рисунагын иин таһааран ол кэнниттэн бэйэтэ уже көрөн ютубка иин барыта баар оннук маннык үөрэхтэр игин оннук игин үөрэннэҕинэ табыллыа сөп дии. Очоҕуна бу барыта этэҥҥэ буллаҕына эн бу оскуолалаахпын диэтин дии? Оскуолалаах этим ха. Э этин дии. Ото сен маннык оҕолору индивидуально маннык дьарыктыыгын да холобура Ото маннык класстары оҥоро-оҥоро дьарыктыыр этим. Билигин пока хабан турабын. Онлайн иин ыйыталлар, онлайн үөрэтэр. Эрэйдээх оҕуспу дии. Бириэмэ наада. Ити билигин бу хаартыскаларга көрөн хардыбыт күһүҥҥү айылҕаҕа эн олорон эрэҥҥин бу күһүҥҥү айылҕаны уруһуйдаатыҥ. Онтон сайын эмиэ тугу эрэ уруһуйдуу олорор этиҥ дьон били кырдаайылар оҥоһуктар киирэн били хартыыналарга бүттэ хаалбыттар индете дии. Эти Мира Аргунова это. Ону оччоҕуна оччотугар ити айылҕаҕа бэйэтигэр уруһуйдуур эмиэ туспа кыракый мэһэйдэрдээх диэххэ сөптө. Аха, баһаардарбыт эмиэ мэһэйдииллэр, к сожалению. Это биһиэти күһүн иин тахсан маннык уруһуйдааччыбыт, туох плейнер диэн ааттаах художниктар буолан сообществолаахпыт. Тахсан тэҥҥэ үчүгэй уруһуйдуурбутун сөбүлүүбүт, ходнойга иин баран. Биир темалаах иин. Это били осенний пейзаж, там, хайын хайыҥҥы көстүүлэригин уруһуйдуур. Ордук ханнык дьыл кэмин сөбүлүүгүнүй? Күһүҥҥүнү. Күһүҥҥүнү да? Это яркий бай. Бу итиккелер саҥа күнүнэн ханнык краскалары туттарый, ардаххайгын суураллыбат дуо диэбиттэр. Истиэнэлэргэ улаана фасадный акриловый краскалы туттабыт. Үчүй хаамай үчүй краскалары атыылаһатааччыбыт финскийгин. Ол гынан эрээри краскаттан эрэ хибээстээх буотах, баҕар грунтовката куһаан буллаҕына түһэн хаалыан сөп. Хас сыл тулуһан туруоҕа ити уруһуйбут, онтон ол кэнниттэн хаҥардаҕын да? Не, ити уруһуйдар хин биир били сезонный буллахтара дии. Максимум хетте 10 сыл курдук бараллар. Ол кэнниттэн тоже реставрация дии курдук уйдуулар или полностью убрать. Билигин кэнники туох былааннардаах, проекттардаах сылдьаҕытый? Билигин була биһиги үлэбит чэрчитинэн элбэх объекттары курируйдуубут. Именно бурдук тутуллуутун. Озеро Талая бар, Алдаҥҥа сквер. Курдук мин бэйэм салалтам диэн туох дизайн өттүтүгэр үлэлэһэбин. Уонна брендинг оҥоро сылдьабыт. Айдентика села Бороҕон диэн оҥоро сылдьабыт. Өссө городского парка. Ну, интириэһинэй баа үлэлэр, отору кэминэн таһаарыахпыт бэйэбитигэр. Уонна бу маннык диэн ыйыталлар, ити үһүрдээх элбэх уруһуйдааххын, мураллары уруһуйдуугун диэбиттэр, бу илэртэн ордук табыллыбыт үлэм ханнык дии саныгын диэбит. Атаан бастакы үлэм буолуо дии саныыбын. Кирова уруһуйдаабыт. Тоҕо диэтэргин, бэйэм дар эмиэ били аан бастакы уруһуйуум иин буола үчүгүйдэ. Ото куттаммакка нин таххан турангын ин уруһуйдуургар кыыс оҕото буолаҥҥын куттаныахха сөп эбит буолуо да кырааңы ыйанан туран уруһуйдуха диэтэххэ. Үрдүктэн куттаммаппын. Иһин биир техника безопасности баар буолуохтаах хайаан да. В целом наһаа куттаммаппын пока фобия суох. Уруһуйдуур эйгэҕэр ханнык хайысханы ордук туттаҕын диэххэ? Сахалыы стиль диэххэ дуу? Атын стиль диэн, сахалыы диэн били туоҕа темата диэн булаа диэ. Ата били сахалыы тема мотивтара бигин быдан курдук хайыллар вдохновляют диэххэ сөп. Так стилем диэн маннык фотореалистичный, но бурдук абстракционизмнаах оҕус стиль. Ол да хартысканы тыынааҕын сытыы диэн. Ну, аха, ну эбэм биэрэбин. Бэйэм идеялар. Кыдан айыха биһи махтанабыт. Бу хасырда кэлэҥҥин биһиэхэ бу айар үлээн туһунан кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр инникитин ситиһиилэри. Аха, уонна бу курдук кэрэни дьүһүйэ тыыннааҕымсыта сылдьаргар баҕарабыт. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Махтанабыт. Биһиэхэ Кыдан Игнатьева эдэр талааннаах худуоһунньук кыыс бүгүн кэлэн ыалдьыттаата, биэриибитин киэргэттэ. Бу түгэҥҥэ биһиги ыытааччылар Ньургиана Ботуева уонна Роман Алексеев бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин тылым аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэрин дириҥнэрэ. Мин тылым улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт санаалара, сытыы кылаан толкуйдара. Мин тылым. Маҥхааһай күндүлээбит мааныта, уруу аймах хаан илдьитэ, ийэ уустар аралларга тэнийиилэрэ, мин тылым аҕа уустар ситимнэрэ, тоҕус улуустар имнэрэ, туруу хаан уоскуйбат тойуга, мин тылым торҕо баай суол сэһэнэ, улуу байҕаллар кэпсээннэрэ, улуйар Сибиир сипсийэр сиккиэрэ. Мин тылым ойуун удаҕан этитиитэ, уран уус тыыннаах оҥоһуута, оһуордаах харысхал ойуута. Мин тылым күн дорҕооно, айылҕа кутар хоһооно, айыы аймах хомуһуна. Саха тыла түгэх силис, саха тыла түмэр күүс. Сахсаҕаттан, уубуһуктаан, хайалартан хаспахтартын, уот салҕаан тыын уһатаары, тимир уһуктааҕы тобулар, уус, уус, үйэҕэ бэрмэт кылыс, кылбыалых, ататыаллых, хатылы хардыытын бардыбыт, сир тыбырдарын батыстыбыт. Саҕахтан саҕахты, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа Үйэттэн үйэҕэ уста туора уйаларгы, күн суруктара тастаргы, аралларга қан чуордары, омук силистэрэ буолбуттары, түүрүйэ сата күүһэ, кынатыала хаҥыттыыны, арбараламай иччити, сүрэххитигэр илдьэ сылдьын. Саҕахтан саҕахты, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа Үйэттэн үйэҕэ Аллык мас тутулар биир Түгэх силистэн тэнийэр бэргиир Уруулартан урууналартын Сакаралтан ыраах айантын Күһүн ахсын түһэр эминнэх Киһи барахсан куруук бэйэмсэх Ол эрэн туох барыта төрүөттэх Түгэҕинэ силигилиэр киэхтэх Саҕахтан саҕахты.